Chiamata per moto e a seguire kart. Chiamata per Si possono preparare i kart. Kart e scooter.